Ango hosi yaweza njimbo ya kwela. Karina siva wakayotwana twe iwasoneka. Kivana ya tanganeso kushita. Kujimba ni kuloloka yotwa msolo. Onjimbo ya beta kota ya kwela Angola ni Rusia. Ako leso ukambawa. Ene asotoma ukeshu tina tena kesa. Standard Bank Angola wanda vana hama aji dolare wala kusobesa. Pretu shoni sheo sodinorad. Ene hakudi kaela muiheli sosiali. Hata fulamba kwela nange ubukambala wau wabatuka. Ihi ya muvita. Ihi ya muvita mukamba wau. Jijo jingolo kela jabeta kota. Tudimona dingi mujingolo kela jakezama.